Czy to jest szansa udupić szympansa? Tak. To jest... To jest tak jak w tej rymowance. Pękła rura. Ruła. No, ruła pękła, życie zlękła. Mogło być. Yeah. Niklaus? Słucham. Hopy, kaj patrzysz na mecz w czwartek? A nie wiem jeszcze. A co, masz jakieś plany a propos? No, ziemniak zapraszał. Kto jest tu? Kto jest tu obok mnie? Ja jestem murzynoką. Murzyną Murzyneką. chciałem powiedzieć, ale brzydko. Ja wchodzę do domku i w domku będę już naprawiać generator. To ja też, na 3 baty. Dawaj. Nigdy. Że to jest piwnica, nie? No jest. Wszystkich nas nie zamknie. Dobra, Który to? nie, kurwa mać. Czekaj teraz ja. Nie peniajcie. Nie peniajcie jeszcze. Zabójca idzie do mnie. O, O fuck. kurwa. Nie wiem, czy to jest... Dobra, A, kurwa mać, nie tutaj, nie tak, ja pierdolę. Na dół cię ściągnął? Nie ściągnął mnie. Ale prosto na niego wylazłem. Kurwa mać goni. Nie, z piłą. Nie mówisz do mnie, kurczę mać. Piłą idzie, to spoko. Kto tu ucieka koło mnie? Ja. To jest trzeci generator. Ja pierdylam. Tyle ludzi było po drodze, a ten dalej za mną leci. O co chodzi? Czemu ty lecisz w ogóle w naszą stronę cały czas? Niklaus, ty do nas cały czas lecisz. A to... Pobiegnij w drugą stronę, bo tu mamy generator już czwarty. No dalej za mną. Ja naprawiam. Ej, wciula go robię. Wciula go robię w tych barierkach, w tej rzeźni. Dobra, skończyło się. A jeś porobił? Fajnie było. Kim tu naprawiam? Ze mną nie. A, z Kitty-Katem. Niklaus, jak zawiśniesz, to daj znać. Hasło. Wisza. Ale hasło musisz podać. Ryba na haku. No dobra. Nie, złe. Nie, to jest zbyt proste. Jak złe. Musisz pomyśleć jakoś. Palec w dupie. Dobra. Idzie do nas, czy... Ja rozwalę teraz generator, Nie, dobra? i stoi na górce takiej przede mną. Będzie piłował chyba Opla. To jest Przyszedł, zaraz on obok. oddalił się daleko. Oddali się. Pomocy! Ty to... Idź, poszedł na Nie, górkę. wrócił. Biegnie do mnie. Hilfe. Ty czekaj, biegnie do mnie. ja Jest- rozwalę generator i biegnę. Odciągam go. To Kitty-Kat może tam Wziąłem pobiegnie. go Hilfe. daleko. Biegnie. No on jest bardzo daleko już od Dobra, was. rozwalam generator. No. Panowie, bo już nie ma dobrze. To leci do ciebie Kitty-Kat. Leci do ciebie. Kurwa! Ściągaj mnie! Dobra, dzięki. Ściągnął cię? Ściągnął mnie. Biegnie za mną piłkarz. Dobra, to nie biegnij czasem do mnie tylko, bo ja naprawię ten generator. Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Nie, ty Dobra. możesz biec, Niklaus. Aha, to sorry. Ja naprawiam taki w polu. Goni mnie bardzo. Dobra, dałem mu stuna. Ale się ze mnie krew leje, to chyba... O kurwa mać. To czekaj, to trzeba wziąć i naprawić. Bo będziesz wył, jęczał. Dobra. Ja go cały czas biorę. Weźcie go ten. To jest chyba ten czas w życiu kobiety, że ze mnie się tak leje. Ale aż tyle! Gdzie ty Powinien jesteś? być Bo ja jestem na perk, polu kukurydzy. Tampon. Idzie do mnie. Dobra, to naprawiam kolejny, na polu kukurydzy naprawiam. Ja nie mogę ryzykować, bo ja Przeszedł koło już, mnie. jak mnie powiesi, to już jest po mnie. To czekaj, to trzeba się znaleźć. Widzisz farmę, czy nie? Przecież cała mapa to jest farma. Ale farma, gdzie jest kukurydza i obok jest domek. Dobra, czekaj, naprawiam akurat... Widziałeś, gdzie rozwaliłem? Nie. Dobra, spokojnie, spokojnie. Nie, bez nerw. Na razie nie ma go blisko mnie. Ty jestem w rzeźni. Dobra, Gdzie już tu jest. Goni mnie po śladach chyba. No, jeszcze jeden silnik. Tego naprawić. Ja pierdzielę, jak blisko mnie przeszedł. Karwa, karwa. Barabasz. Karwasz, barabasz. Dobra, brama jest jakby co... Ja nie wiem, czy wam coś to... O, kto tu jest? Murzynka. Kitty-Kat, dobra, Kurde mać! niech mnie naprawia.
Ziemniak. On chyba ziemniakowi do izby wparzył. Parzył mi do tego całego tej rzeźni, tu nie dość, że krowy, jakieś kury, kropki, dupki siedzą, to jeszcze mnie goni. A co ty byś chciał, żeby w rzeźni wisiało ludzie? Czekaj, tutaj działa o. O curwa. Czekaj, może ciebie zacznie gonić, to ty Niklaus Leć- ściągasz? Nie, to ja się skryłem za tymi drewnianymi takimi czymś. Kurde, dziabnął mnie! Dobra, ja wracam. No, Kurwa, to on jest naprawiony, ten generator tu. Myślałem, że on jest... cholercia mać! No i Trzeba dorwał mnie. ziemniaka uratować Ja- zaraz. Ja mnie. pierdacze. Ja już mam połowę silnika. Czekaj, on mnie niesie do domku, do rzeźni. Dawać, dawać. Dobra, jest jeszcze jeden w polu. O, ktoś tu robi, to ja pomagam. Wiesza mnie. A my tu na 2 baty cisnymy. No ja też. Odszedł daleko, odszedł daleko. No to chyba Dawid, ty się z Murzyna. Nie, ja robię samemu Nie, tylko. jest Dobra, na będzie, górze. będzie! Jest! Tylko Jest. do ziemniaka trzeba Odszedł. ogarnąć. No Nie, to I teraz na pójdzie pod górce. wejścia, teraz pójdzie po wejścia, mi się wydaje. Nie, jest na górce zaraz przede mną. Ziemniak, ty się nie ruszaj. Ziemniak, i ty będzie się nie dobrze ruszaj, wszystko. bo ci Ja się zakażenie nie ruszam, wejdzie. nie zamierzam nawet. On jest cały Dobrze. czas na górce. Wiecie co, chłopaki, było fajnie, ale... Nie, czym się? Chciałbym, żeby było jeszcze fajniej. Czekaj, czym Chciałbym, się? żeby było jeszcze fajniej. Cały czas się On tam patrzy na tej mnie. górce. Jest na Kurde. górce. Zaraz Ja- muszę spamować spację. Nie, jeszcze nie, spokojnie. Jeszcze nie. Jest na górce. Odchodzi. Odszedł. Odszedł? Odszedł. Lecę ziemniak, lecę! On leci do mnie! Ziemniak, on leci do mnie. Nie! O, Zawał kogoś czy nie? Nie! Goni mnie, kurwa! Nie, chyba też. Ja pierdolę! Zablokowali się. Ja jebę! Jaka akcja, stary. Zesikać się można. To ja! To ja! Dobra, brama otwarta. Która? Brama otwarta południowo-wschodnio-wielkanocna. Co ty dupisz? Ty, Niklaus, gdzie ty jesteś? Bo ty tam gdzieś biegłeś. Ja nawet nie wiem, dalej czy- wzdłuż tego muru pobiegłem, to w końcu trafię do bramy. Ja musiałem, bo ten gościu mnie gonił, musiałem uciec. Bo on już, ja stałem w tej bramie Ale- i się pojawił. To on jest przy bramie? Ja go będę spektatował. Ty, Tak. Niklaus, widzę, że biegniesz do mnie. Dawaj, uleczmy się nawzajem. Gdzie ty jesteś? No biegnij dalej. No Lecie dobra. się, A żebyś jesteś, znajdę- dobra. Dobra, uwaga. No i on jest przy bramie, Kitty goni. Dobra. Ty, to... No, Ty, to... może chodźmy do drugiej bramy. Dobra, to wracamy się. Dawaj. No to jest zbyt oczywiste, że chyba w tej teraz będzie, tam pójdzie pod tą bramę. No nie, bo wiesz- Dawid, nic nie jest oczywiste. No, tak jak ta akcja, która się przydarzyła przed chwilą. Ale to... To był myślę, że tak was zwany wszystkich zarąbię. cockblock. Tak. Wąskie gardło. Kogel. Ty, to jest... Tak. No ale teraz... Ty, ja a tam wiem, się coś świecił. Tu jest brama, dobra, ja widziałem... No ty otwieraj ją, ziemniak otwieraj ją. Ty, a tam ktoś biegał z przodu. A, Otwieraj, to ci się otwieraj, tylko dupsto. wydawało pewnie. Czekaj, jest 1/4. Niklaus. 1/4. Co, Niklaus? 1/3. Dobra, nie stresuj. Połowa. Nie stresuj mnie. Połowa. 3/4. Mi już jest słabo. 5/6. 7/6. Pajaki dobry z matematyki. Gonił was. A ja już był z Ja tyłu. pierdzielę. Dało się. 23 000 expa. To było mocne. Mocarz. O! Za taki odcinek na tubie to, moi drodzy, no tam zaspamić cały trzeba. Bo mnie aż gorko jest.